Ni li Ikhwanil Muftadin nyang geukarang di Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsong. Pakon geuboh nan Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin? Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tabeuet, tamat beuet Quran 30 boh ju, wajéb nyan phon ilée. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh kuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat kuramat, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abee. Mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abee lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleuen, plup, sambot aneuk bom geutatang lagée ureuëng sambot bola. Ikalon lé Belanda, "Ye, hai sambot." "Oh ma, gohlom na ureuëng sambot aneuk bom lam boh ko lam até Belanda. Siapa dia tu?" Iya Belanda meugeudok-geudok, geusambot aneuk bom geugrôp uleuen, geutatang. Nyak na jak keunoe lé. Keunoe lé. Ijak Belanda nyan meurhom aneuk bom nyang ka maté kée lam até Belanda. Kiriman gata nyak ka lôn sambot. Cok puwoe gampông deh, tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot di Teungku Chik Tanoh Abee bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee lé Belanda, na pamflet bahasa Belanda saboh. Nyan cucoe gobnyan keu jeuet wali di Aceh Rayeuk, Dek Fit aneuk Abu Dahlan. Nyan keu raja Aceh Rayeuk. Nyan keu nyan. Geudeungoe lé Abu Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu Geutah mantong geulumpang dua, geujak u Tanoh Abee, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh beusalaman. Bak mumat jaroe nyan keu teubiet Kecamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Dawe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abee, hana keucamatan di Aceh Rayeuk nan Seulimum. Nyang keujeuet keutika trok ulama-ulama nyang meuék punggong lawét nyoe keunoe Aceh dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah. Nyan kon bijéh Aceh mak. Nyang hareuem seulaweuet, hareuem khanduri, nyan kon bijéh Aceh. 13 droe ulama ka itakée lé Snouck Hurgronje. Teungku De Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku De Bitai dari Turki ahli hisab. Abu Lampeuneuen peulindong tanaman lada. Abu Lampeuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Nan gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, ahli pula lada. Teungku Diweueng peunangkal pancuri, hana peue jak teumeucue pancuri hana rot teubiet. Tuan Dibôh, Dibôh keunoe Pidie kuburan Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Chik Panté Ceureumen, peucetus khanduri tulak bala, wot ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri mulod, nyan buet Abu Panté Ceureumen lam noe. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Yah Abi Lam Pisang, Dunek Abi, Tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Ahmad Saman, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand lé Belanda, sinaleh sigunca hai mampan. Snouck Hurgronje diteken, nyan ulama nyan han kuprang. Dumnan hebat. Lahé ulama meuék punggong lé tsunami jak keunoe peusisat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Dumnan keulebihan ulama Aceh. Na buku bak lôn tuan, wartawan boleh catat. Na buku bak lôn tuan, keulebihan ulama Aceh. Maka kon mudah-mudah maka. Maka pakon tapeugah dakwah memperingati Maulid, nyan tatuho sejarah kembali. Nyoe mungken-mungken kadang meunyoe habéh that-that teungku-teungku nyoe di Aceh nyoe hana sapeue teupeuleh. Bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang lupa kepada sejarah. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri mi dan dayah. Siap batée Aceh. Na mantong. Aceh kan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Geujak beuet keudeh u Meukah ngon Snouck Hurgronje. Geuwoe keunoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, melahirkan seorang putra. Leubeh lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lheueh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, keuturonan keulhèe. Wali hai nyak keu napa kapluk, wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, keukuatan Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan tanyoe nyoe tacang kafé maté bak leubue. Kafé tacang maté bak leubue. Tanyoe jinoe. Ipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Ureuëng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda ka na Islam keunoe Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan, ulée balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Pengkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe u Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang diboh jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakah lé Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Meuseujid Raya. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureuëng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi lapangan Blang Padang nyan Lampôh Tubée jameun. Teudong gampông peutama saboh gampông barô Banda Aceh, ulôn tuan imum disinan. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watée abéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom dah lam kubon droe, lam kubon droe pat kuburan jinoe di likot Hendra Hendri Bakso binéh Jalan Muhammad Jam. Geupike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan saboh Banda Aceh, karena beliau yang mewakafkan tanah kepada bangsa Aceh. Geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Nyan seujarah jameun. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang ditôb-tôb sirah nanggroe sendiri. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan cit mak nyoe lôn keuneuk peugah. Teungku Chik di Tiro dipike lé Beulanda, meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong di Aceh. Ibi ditaruhan, siapa mau, siapa bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, saya berikan jabatannya mukim. Kheun Beulanda paléh. Itu ureuëng Aceh, lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik Tiro asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan keu ulée balang teubagi dua, nyang ilantik Beulanda dan ilantik ulama. Inan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik di Tiro mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh deungon Jakarta hana roh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watée nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. "Peue na meuheuet na, Bu?" "Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki." "Alhamdulillah ka hase kupoh Teungku Chik di Tiro." Imita lah beureuki. Nyang boh tuba mak lam sie beureuki, ureuëng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Lôn tuan kureueng seuhat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh tuba lam sie beureuki Teungku Chik di Tiro, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watée ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh, mak lôn tuan dua goe tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjong lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh hai teupat lé Beulanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik Tiro geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat teuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata aneuëk, nanggroe nyoe geuboh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang di meugagot, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang saboh nafah teuk bék sagai-sagai ka meunyeurah bak Beulanda, saboh nafah teuk bék ka meunyeurah. Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Beulanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté bék ka meunyeurah bak Beulanda beuh, nanggroe nyang cukôp gét geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn kana makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik Tiro Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumbahyang, geupeugafan mak. Kuburan geuh nyan di Meureuek Yalang Indrapuri, tuan lhée goe tuan dakwah ka di Meureuek Yalang. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukén Teungku Chik Tiro geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuëk lôn peumuda Pidie. Sunggoh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Beulanda, ditimpoh ulama nyang cukôp muhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukôp muhai dithée lé donya, dithée lé seunok geutanyoe. Sunggoh biadab bansa Aceh nyan. Peutah-taboh nan gampông nyan bèk tuwoe bansa Aceh. Disinan dituba Teungku Chik ditroe Syekh Muhammad Saman lé Beulanda. Bèk gadôh seujarah peutah-taboh nan gampông nyan. Geuboh nan watèe lé ulama Aceh gampông Lam Tuba, Banda Aceh.